Siapa lu maling lu ya? Buset, gua mandor. Mandor ngaku mandor, lu bilang aja. Wah, ini Dor, gua percaya kalau ini lu Dor. Gua tahu ini. Kentut lu baunya kayak begini, Dor. Lah, lu Dor lagi ngapain pakai sarung begitu, Dor? Udah kayak maling, bikin gua kaget aja lu. Enggak, oh, emang lu nggak tahu, Ol. Ini kan lagi wabah virus corona, Ol. Makanya gua waspada nih pakai kayak gini. Apa, Dor? Masih. Gitu ya. Lu harusnya jangan pakai sarung, lu malah nakut-nakutin orang. Lu harusnya pakai kayak gua dong nih, pakai masker. Wah, iya. Nah, iyalah tuh, kalau begini kan orang juga nggak pada takut. Dor, sini Dor, duduk Dor, gua jelasin Dor. Mending lu buka masker lu daripada nakut-nakutin orang Dor. Gimana lu cara bukanya, Ol? Eh, bisa nggak tolongin, Ol? Oh, bang lu lagi ya, segala pakai sarung. Nggak modal amat sih. Nah, ini gua dipakein sama tetangga. Oh gitu. Iya. Lu mesti tahu Dor, bahaya virus corona itu kayak gimana Dor. Nih gue jelasin Dor. Ini Dor, kalau virus corona ini Dor bisa menyebabkan pada gangguan sistem pernapasan, pneumonia akut, sampai kematian. Ini virus jenis baru Dor. Dari coronavirus yang bisa menular ke manusia. Virus ini bisa menyerang siapa saja Dor. Orang tua, anak muda yang masih gagal kayak lu juga Dor, atau anak-anak Dor. Makanya kita mesti waspada. Lu manggut-manggut doang Dor. Lu ngerti kagak Dor? Kagak. Ini Dor, lu Dor, gue jelasin lagi Dor dah. Lu masa mesti doang aja lu kagak ngerti Dor. Permisi bang, mau nanya. Oh iya. Rumahnya Cang Aji Somad di mana ya? Tahu nggak rumahnya Cik Somad? Kagak. Di sini nggak ada rumahnya Cik Somad. Ada juga si Omar. Lu suwe amat lu, nggak usah nyelok-nyelok juga kales. Pantesan udah lembab-lembab Dor. Buset. Ada perlu apa tuh nyari-nyari orang tuh? Ada temen saya bang kena virus corona. Nah katanya di sini ada tuh orang yang bisa nyembur buat nyembuhin corona itu bang. Tuh orang nggak boleh kau bisa nyembur. Nah, ngemeng-ngemeng boleh kenalan nggak Neng? Kenalan. Woi, jangan deket ngobrolnya, bukan muslim. Muslim kali bang, bukan muslim. Ya dah, gituan dah. Pokoknya. Dulu nih, saya ukur dulu nih ya. Biar lebih pasti lagi. Tarik bang. Ih, kurang ini mah, bang, jauh. Kurang jauh. Iya. Udah sono lagi dah bang dah. Oh, no, bolong kan. Lah bang diukur-ukur mau pasang keramik. Nah, saya ukur nih biar pas. Bang, mentok bang, sono aja dikit bang. Oh, no, tembok. Nih. Oh, nih. Oh, iya. Udah, saya pindahin dulu dah. Apa dah? Udah, Neng, biar Neng. Abang aja yang pindahin. Oh, lu dorongin dah tuh. Ah, iya lah. Oh, Neng, silakan. Oh, iya. Silakan. Gimana nih bang? Temen aku bang yang kena corona nih. Ingat ya teman-teman, untuk pencegahannya kita bisa mulai dari diri kita sendiri. Contohnya dengan selalu menjaga kebersihan, baik lingkungan maupun diri kita sendiri. Contohnya ya kita sering aja cuci tangan, terus sediain hand sanitizer di rumah masing-masing gitu. Jadi setelah beraktivitas dari luar, kita ketika mau masuk ke dalam rumah kita bisa mensterilkan tangan kita gitu. Terus habis itu kalau di dalam Islam kita juga kan menjaga kesucian ya. Salah satu caranya adalah dengan berwudu. Kita otomatis yang dibasuh oleh air tersebut bisa membersihkan dan mensterilkan tubuh kita. Oke guys, untuk pencegahan awal kita tidak harus bersentuhan langsung dengan orang lain. Sebaiknya gitu ya, sebaiknya. Sebelum kita melakukan sentuhan sama orang lain, seharusnya kita pakai sarung tangan, ya, kanan dan kiri. Nah, setelah itu kalau misalkan kita sama sekali nggak ada sarung tangan, kita harus sediakan hand sanitizer atau alkohol di atas 70%, ya, minimal 70% atau sabun-sabun yang di rumah juga boleh, nggak apa-apa. Kenapa? Kenapa kok? Ya, itu untuk mencegah penularan corona atau COVID-19. Jadi yang tadi udah disampaikan kawan wanita kita, Azka, itu sangat baik ya. Kalau saya bilang menurut Islam memang sangat benar, sangat dianjurkan begitu. Itu memang wajib, wajib, Bang, ya. Hah? Betul. Oh, iya. Terima kasih dari saya. Mungkin kawan saya akan menambahkan. Silakan, Pak. Ya mungkin menurut saya pesan-pesan dari Bang Bolo saya setuju sekali. Saya cuma menambahkan sedikit, kita tetap jaga kebersihan nomor satu.